Au, nyadi meh. Udah mansau amat buah sawit kitai ba kebun. Udah lebih dua minggu udah kena amai sayau amat nya meda nya. Iya enda berega ba sawit diatu. Oh pia. Enti baka nya lagi ku madah ngagai mak nyedia nyedia ke nuan bekal ga bai nuan ke kebun lagi kami dua mak ga meli barang dapur kitai sebilik ke pasar. Au agi meh. Yang pasti duit sudah mari. Kalau nasib bagus. Mas ti nunggu sawit. Kebun sawit saya tambah lagi. Sebab senang jua. Tak seperti tanaman lain. Susah cari pembeli. Kadang-kadang terpaksa liluk murah. Walau sekarang sawit harganya murah, tetapi senang jua kilang sawit ada di mana-mana. Asal siap timbang, yang pasti duit sudah mari. Kalau nasib bagus, kebun sawit saya tambah lagi. Sebab Oh, lama dek ya. Oh, ni ni ni. Benar dia numbuk sereta nah. Mayuh tu lagi kia. Oh, benar kau bisi dua tan ya kia. Baik ke tumbuk kemari. Sawit tumbuk kemari. Angkut sereta. Ini bejual lagi kia. Ba serikat Rem Untung. Oh. Nyawa dah rem ni rem dah. Ba tunga kelebuk kia. Ya. Au. Berapa harga dia dah tu? 1200 lebih pia pasai. Nama dengan jual ba rem operasi uh, KPSM ba Selat ni. Udah nyual dia lebuh nya. Udah kena reject dua tandan ku dia lebuh nya. Au. Nya enggai ti agi. Ya. Enda ngawa nya. Reject orang baik kena ngajar ti bala kitai ke numbuk. Kami ngajar ti empu numbuk. Nya mikir ka penda Watak lagi nyu reject orang situ kaya minyak kan bisi minyak ba sawit tandan sawit ti enda mansau. Enda berega sawit kitai. Nama nya numbuk mata ke mayuh agi. Apa boleh buat ke nya meh. Enda ingat utai ajar ke mesai ari MPUB maya kitai aaa ceramah suba. Sida madah enti Kitai nya semampai nyual buah mata. Ujung-ujung persen AR kitai nurun. Pama AR kitai nurun pan enggai nyadi ke enda nurun ke rega meli buah sawit. Kitai mesti nganjung buah ke mansau aja. Baru persen AR kitai niki rega pan ulih manah agi rega. Pia neh mekih ti baka nya nyual buah mansau aja ga aku diatu ila enda ga aku numbuk buah mata agi. Bah udah nya aku ka nyual buah agi. KPSM kin. Lagi tu betemu din ga. Okey. Eh, bah. Pupak. Puk puk puk. Oh, nya. Anjuk kian dan anjuk kian. Okey okey okey. Lempik ke jari. Nya iya bulih joget sampai pagi. Sampai pagi. Angkat suara. Kami si pandai menyusun atap. Nadai kuning bedau. Bedau muda amat tanah tu. Eh nama tu tandan tu. Beka ya. Tu nadai minyak. Jadi minta ampun tuan-tuan. Tu dah baik dia pulai baru laban tu enda ulih ngeluarka minyak. Nadai pulai ni, baik pulai, baik pulai baru ka. Au baik pulai tau. Ti ditia ke. Pak panas hari-hari tu masau buah tu bawa. Nadai ke tuan udah kalau muda tu tu. Kalau muda ke tuan. Ya ke masau beketok ke tuan. Ha tu toke-toke ke. Lenyau-lenyau tu au. Beketok peda dia masau kuning yang mana. Uri masau. Limpah hari ke mata tu tuan. Peda dia tanda dengan tu banyak amat tu. Oh, patutnya dia tak kena. Buai tandan panjai-panjai tu. Ah, betul ya. Ha? Jadi semua tanda-tanda panjai tu buai makan tu. Jadi tu boleh ngambil minyak ya dalam berkilang lah. Yung nginjak minyak. Kakak keluar ke minyak tu yang nginjak minyak lah. Ah, tandan terlalu panjai, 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 perak di panjai. Nya bulih sejengkal. Jadi minta tulung anda mamat kena tuan. Pimpah ringat tuan eh, ti meda tu. Tu titik tandan panjai. Nya titik tandan panjai. Tu tandan panjai. Tu. Tandan panjai tu tuan. Oh. Tak ada minyak ya. Okey. Udah tuan jadi minta ampun tuan jen ambil nuan pulai baru. Au tuju ke nya laban KPSM kita tu target kitai ka ngeluarka OER ke manah. Ngambi ke dudi hari ila kilang ulih meri rega ke manah untuk kitai. Apabila kitai tu hari meri kualiti buah manah tu. Au jadi aku minta ampun tuan. Au ngagai chau. Au ngai ke kira ke nya aja lah. Ngai ke dudi ngambi ke dudi hari ila. Menjeru lah minta nuan anang bejual iya ke batak ke nya agi. Ha. Minta tulung nuan meh tuan, tuan. Okey lah, okey lah. Udah tu, kira ke enda numbuk bai mata agi lah udah tu. Kira ke mata nya, kira bai pulai aja lah nadai ku. Au sapa numbuk ke nuan tuan? Bala sida kebun dia bala indu dia nama nya. Nama nuan nama dah kindu tu tuan? Buah pekat ke nya meh. Buah pekat. Eh tulek abakan kami kelia. Tulek ni tuan. Ka penda pun. Ah pia lah ajar sida indon nya enti indon numbuk ke nuan ajar sida iya ngambi sida banu numbuk buah-buah ke matak ke tau lah nyadi terang ke sida nama ke buah matak tu enda ulih dijual pia ne sida. Okey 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 kira Mai ke nuan rugi tuan nganti di seminggu dua minggu da agi untung nuan. Berat ge iya. Kira bai pulai aja lah nya. Au au pia tuan. Terima kasih tuan au. Okey okey. Anang anu. Anang nyua buah mata mai KPSM. Nyua buah mata mai KPSM. Anang jual buah mata. Nyua buah mata lah kitai. Anang nyua buah mata. Aku manager KPSM Daerah Kota Berhad minta bala maioh anang nyual buah mata mai KPSM. Ya, anang nyual buah mata. Ngagai semua pekebun sawit, aku ngelalau semua anang numbak buah mata laban buah mata nya nadai minyak lalu ngujungka OER tau nurun. Enti OER kilang nya nurun, rega kilang meli buah ari rem pan nurun mega. Ti ngujungka rem meli buah enggau rega ke baruh agi. Nya alai, aku minta semua bala pekebun sawit sama bela nitihka atur lalu anang nyual buah mata agi. Kelebih agi ngagai bala semua raban KPSM tu empu laban rem nya enda enggi kita ke nyadi raban koperasi. Nya alai pesan aku ke penudi. Sama meh kitai begempung badu agi nyual buah mata. Ngambi ko ER tauka minyak ke diperah ari buah nya lebih tinggi agi. Ok. Mai KPSM.